nou bilten midi edmi pour sa Vandredi le 20 Mars. Bonn apremidi e byenveni pour swiv dan nouvel apremidi. Gouvernman in refer sa proze fasilite cold store STC avek unit dan lafors lapolis ki fer lanket dan bann krim finansye, le Komisyon Antikoripsyon, akoz serten iregilarite dan rapor Oditer Zeneral. Regilater Servis Lapos i dir ki travay an mars pour bann parsel sorti Lasin ariv Sesel e distribye osito posib. Vis Prezidan Sebastien Pillay resevwar Direkter Tourizm kot Nasyon Zini pour rezyon Lafrik, Elsa Grandcourt, State House. E aletranze, Premye Minis Izrael in dir ki in deside lo li menm, i ti deside lo li menm plito, pour atak enn bann platform gas Iran san konsilte e laprouvasyon Letazini. Annou vwar bann nouvel an detay. Biro Prezidan in anonse ki gouvernman in refer sa proze fasilite cold store STC avek unit dan lafors lapolis ki fer lanket dan bann krim finansyel e Komisyon Antikoripsyon pour zot fer lanket. Sa i vin apre ki sa ki Oditer Zeneral in dekouver e mete dan son rapor ki ti prezant avek Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, Pierre Laporte, yer State House. En kominike sorti biro Prezidan i dir ki sa desizyon pour refer sa ka avek lapolis ek ACCS i swiv rekomandasyon ki'n sorti dan sa rapor Oditer Zeneral ki dir in idantifye plizyer defayans dan prosedir procurement, zesyon finansyel e sirveyans sa proze. Enn bann pwen konsern partikilye ki sa kominike in fer sorti ki prosedir normal pa'n ganny swiv letan pour donn kontra sa proze cold store. Ou a rapel ki sa proze, ler i ti aprouve, ti pou kout 5.5 milyon dolar Ameriken, me ler in fini, ti kout 7.6 milyon dolar, en diferans anviron 2.1 milyon dolar. E i annan lezot depans, parey en sonm 500 000 dolar ki sa rapor Oditer Zeneral in sinyale ki devret ganny gete pli o profon. Sa kominike i azoute ki Prezidan Patrick Herminie in met lanfaz ki gouvernman pa pou toler move zesyon, labi larzan piblik e okenn form move kondwit. E si i ganny etabli ki i annan okenn keksoz ki pa'n ganny fer dapre prosedir, bann ki responsab pou fer fas avek lazistis. Regilater Servis Lapos i dir ki i pe travay an etrwat kolaborasyon avek Servis Ladwann e bann lakonpannyen kourye pour ki bann parsel ki sorti Lasin i ariv isi Sesel aler e ki sak bann kliyan i ganny sa ki pour zot. En pe letan la, in annan retar akoz sitiasyon lager dan Mwayen Oryan e ziska ler, gran mazorite bann parsel sorti Lasin ti pe pas par sa rezyon avan ariv isi Sesel. Sef Egzekitif Regilater Servis Lapos, Nedy Padayachy, i dir ki travay i an mars, sirtou avek lakonpannyen Mahe Shipping ki delivre bann parsel Shein ek AliExpress. Nou pou pli tar retourn lo sa size. Direkter Tourizm kot Nasyon Zini pour rezyon Lafrik, Elsa Grandcourt, in rankontre Vis Prezidan Sebastien Pillay State House. Lobzektif prensipal vizit Madanm Grandcourt isi Sesel i pour vwar preparasyon ki Sesel pe fer pour organiz 69yenm Komisyon Tourizm Nasyon Zini pour rezyon Lafrik. Sa rankont pou fer isi Sesel le 2 ziska le 4 Zilyet. I en reinyon ki nou pou anmenn tou bann minis touris dan Lafrik otour ansanm pour diskit sitiasyon travay ki annan pour fer avek tourizm lo kontinan, me anmenmtan regard bann realite ki pei i fer fas avek, sirtou dan sekter tourizm. E anmenmtan, nou pou annan nou en konferans ki baze lo devlopman imen, lo ler nou pe koz ki annan pour fer avek formasyon, training, e nou'n deza lans en survey kot nou pe kolekte lenformasyon ki nou'n gannyen avek tou bann pei Lafrik, ki ler nou pou unpack, nou pou kapab ganny bann levidans konkret lo ki nou pou baz nou konferans ki nou pou fer ler nou vini an Zilyet. Pour pozisyonnman pei, i vreman enportan. E apre, letan nou koz lo skills development, capacity building, mon krwar sa i en gran gap ki pa egziste selman Sesel, me lo Lafrik li menm. Se pourkwa nou'n vwar li enportan pour nou fer sa sondaz, nou'n demann bann kestyon ki en pe really targeted pour bann pei reponn nou, ki i kapab ed nou adres bann defi, bann defayans ki bann pei i rankontre, sirtou ler ou regarde, menm isi Sesel, when it comes to service, e partou osi dan bann lezot pei Lafrik. Donk, ki pou donn nou en sans pour diskit lo la e vwar ki bann solisyon ki posib. Me anmenmtan, pa bliye, i annan bann best practices osi ki bann pei pe fer, ki zot kapab aprann ek kanmarad. Sesel deza i annan bokou keksoz ki zot pe fer, ki lezot pei kapab aprann. E donk sa i pou en loportinite pour showcase osi ki destinasyon pe fer pour lezot vwar. Minis pour Servis Piblik ek Lanplwa Rwanda e Anvoye Spesyal pour Rwanda, Christine Nkulikiyinka, in zwenn avek Vis Prezidan Sebastien Pillay, e sa ti pour delivre en mesaz spesyal sorti kot Prezidan Larepiblik Rwanda, Paul Kagame. Zot in osi diskit lo bann diferan topik parey tourizm ek lagrikiltir, pour vwar ki mannyer Rwanda ek Sesel i kapab kolabore ansanm, vi ki Rwanda i annan en lyen lanmitye spesyal avek Sesel. I think you know that the president of Rwanda was here, the president of Seychelles was also in Rwanda. We signed a range of memorandum of understanding. Particularly, we specified today what we want to see really implemented fast is in collaboration in the areas of agriculture and tourism, where we agreed that our focal person should work together as soon as possible so that we start implementing what has been discussed and agreed upon. At this point, we want to make a focus on the two areas. Earlier, as the Vice President also mentioned, it's important that we now implement the discussions we had. I will carry the message to Kigali, to my colleagues and to all at the Rwandan administration so that we see how we accelerate this collaboration, maybe sending a delegation here or a delegation from Seychelles coming to Kigali, depending on how the discussions will evolve. But I think it was very critical and important to have this discussion and reaffirm our readiness and willingness to collaborate with the Seychelles. And this is also the message I got from the Vice President, that he also wants to see it revived. And that was also the message conveyed on behalf of His Excellency the President of the Republic of Seychelles. Nou aprezan pou retourn lo sa reportaz konsernan retar parsel, kot la regilater servis lapos son sef egzekitif, Ned Payachi, dir ki travay an mas, sirtou avek lakonpannyen Mahi Shipping ek ki delivre bann parsel Shein ek AliExpress. Ethiopian i pa familye avek nou sistenm kourye isi, akoz pour li i nouvo ki pe anmenn kourye Sesel. E sa kantite parsel ki pe anmennen, parey nou pe dir, plito Shein avek AliExpress, i bokou. E si toulezour i pe pran sa bann parsel, parey i pe fer la, so toulezour nou pou annan en manifest ki pe antre. E si li i pa familye avek nou sistenm, i pa pe kapab met li dan sistenm custom, akoz se sa ki bezwen fer. I pou bezwen fer sir ki ler sa bann parsel i ariv isi, i fer sir ki'n fini ganny met dan sistenm custom. OK, nou apel sa en manifest ki li bezwen fini fer antre dan ASYCUDA. E pour le moman, the issue ki nou pe gannyen se, i pe fer antre, me selman i pe antre avek errors. E la, i annan bann rekour ki nou travay avek custom pour fall back. Nou fer li manual, konmsi bann manual clearing, parey nou pe dir. E i pran letan, i time consuming, akoz i pran resours, e osi ou bezwen fer sir ki ou pe ganny li byen, akoz ou bezwen fer sir ki tou keksoz i ganny rekorde. E zisteman se sa ki'n arive la, ler nou pe war Ethiopian i vini avek diferan zour ki pa pe kapab met sa bann airline korekteman dan sistenm custom. Custom i detenir sa bann parcel. Actually, ler nou pe koze la, nou annan nou anviron 2100 parcel kot My Shipping ki'n ganny detenir. Nou, as regilater, nou'n travay avek custom, met pour zot, nou'n gete ki zistans zot ete avek Ethiopian, ki pou ed zot pour kapab met sa korekteman dan sistenm. E i vre ki toulezour zot ti pe lyez avek Ethiopian Airlines pour zot kapab met li korekteman, pour nou kapab release sa bann parcel. Nou bezwen realize pour dir nou annan bann lagreman, sirtou lo trade facilitation, ki nou pa kapab tard trade. Nou annan bokou biznes ki pe esper zot parcel, nou annan bokou dimoun, bokou bann pti biznes ki bann raw materials i dan sa parcel. Nou annan bokou landrwa esansyel ki zot annan bann pyes masin ki dan sa bann parcel. E si nou pe tard sa bann biznes, sa bann biznes pa pou kapab fonksyonnen. Dan basketball, dan konpetisyon Pre-Season Cup ki en preparasyon pour nouvo sezon, ozordi pou annan de match lo progranm. Dabor, 5h30, Premium Cobras pou zwenn AB Boys dan en match Group C. Dan Group A, PLS Hawks pou zwe kont Mont Fleuri Dogs apartir 7h15 aswar. Byensir, bann match pou zwe Victoria Gym. E sa i osi en size dan nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.